มาถวายพร้อมกับเรื่องภาชนะมันสาจารย์ก็ท่านได้เอามา อาจารย์ก็ถวายสังฆทานแล้ว แล้วก็ออกมาเนาะ เรียบร้อยหมดแล้วบ่ เรียบร้อยแล้ว ถวายสังฆทานเด้อ บัดนี้เด้อ พากันตั้งอกตั้งใจถวายทั้งสังฆทาน ทั้งตักบาตร กันน้ำเฮาได้มาทำบุญมื้อนี้ วางโมพร้อมกันสามเทื่อ และก็วางงานกันเนาะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante piṇḍapātāni vassāvāsikā cīvarāni aṭṭhaparikkhārāni kappalukkhāni dibabhojanāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni mayaṃ bhante piṇḍapātāni vassāvāsikā cīvarāni aṭṭhaparikkhārāni kappalukkhāni pañcakulāni dibabhojanāni saparivārāni amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวายข้าวบิณฑบาต อาหาร